Pa nos kuminsá, tin un akuerdo entre gobièrnu i Selikor, ku nos ta yama un beheersovereenkomst. Anto e akuerdo ei ta for di 96 bin ariba, kual e realidat di 96 no ta mesun kos ku e realidat awor aki. Esei a kondusí ku gerensia di Selikor a traha un beheersovereenkomst nobo basá riba e realidat ku nos tin awor aki. Pa e beheersovereenkomst bieu ku tabata tin, ku tabata tin palabrashonnan pero no ta firmá pretu riba blanku, pero atraves di añanan gobièrnu bin ta sin kumpli ku e palabrashonnan ku ei ta tin, ku a kondusí ku a hinka nos kompania den basta problema, problemanan finansiero serio, ku a hinka e trahadó su seguridat den peliger, ku piesanan di ekipo ku mester kumpra, invershon den ekipo pa nos por hasi e servisio ku nos a bin hasi. Gobièrnu keda sinta manda e nos tin e tarea tambe di tene bario i hoofdwegennan limpi. Dor di e inkumplimentu di gobièrnu a trese hopi aspekto ku a hinka e kompania den basta problema. Pa nos sigui e beheersovereenkomst nobo ku Selikor a a traha ku el a manda pa gobièrnu, e tin sigur un kuater añanan ei ku no a keda kla. E beheersovereenkomst di manera mi a bisa ta basá riba e realidat ku nos tin na e momentunan aki. Oké. Nos ora nos a reuní ku gerensia pa nos puntra kon ta bayendo, anto nos a komprondé ku e beheersovereenkomst ainda ta wantá e situashon finansiero di di kompania ta agudo, kupo di trabou ta na peliger, nos a bin ta entregá for di 2020 pa mantené kupo di trabou, anto awor aki nos ta tende di gobièrnu, gobièrnu a bisa ku e beheersovereenkomst ta karu. I gerensia bisa Selikor, gerensia di Selikor a bisa gobièrnu ku bin ku kontraproposishon atraves di e bai bini i nos a haña un reunion ku minister di Salubridat kual el a tenta kere el a skucha nos inkietut via di prensa, anto el a manda pidi nos un reunion kual nos a asistí na e reunion ei, nos a trese nos puntonan kon nos ta mira e kosnan, e preokupashonnan, e minister a komprondé, anto el a pidi un espasio di 3 siman kaminda nos a bis'é nos no ta bai bira rònt riba esei, nos no por garantis'é pasobra nos ta bai tin nos reunion general di nos miembronan kual a tuma lugá djamars ku a pasa ei.